Hello everybody, today I will be playing City Smash 2024. Ok, vamos a ver algo que podemos hacer. Oh, wow, ¿quiénes son los ciudadanos? ¿Se parece a alguien? El muchacho de Six Brother. No lo puedo arrestar. Tengo que destruirlo. Yay. ¿De dónde viene este? Oh, lo destruí. Pues, ¿qué podemos hacer? Hola, motocicletero. No, no la hago. Sí, la policía. Oh, no, ahora explotan los dos carros de policía. Pues, un avión de ellos. Se pueden destruir carros. No, a mí no me gusta el avión tanto. Después. Así el crack es muy bueno, el crack. Como siempre, yo siempre que te llamo a Ashley, es la mayor review. Pues, ¿qué vamos a hacer aquí? Solar Smash, tengo que jugar eso la próxima vez. Hola amigos, hola. ¿Qué es este edificio? El árbol brinca, árbol brincador, árbol brincador. Así es. De verdad. Árbol brincador. Pobre persona. No, tampoco la habitación no me va a salir para mi madre. De verdad que no me va a salir. No me va a salir.